Ennañ emaomp, tome an amzer noa zo bruchet ar oazed, pe adra da brederia ha da sevel ur goulenn, perak o deus ar oazed begoù brannoù. Fentuse, met n'eo ket sot ar goulenn a fedem droadur, perak en deus dalret an natur ur ganoù an e servijont da netra, nemet da reiñ brand ar bal a vechou. E 1640 a pevar-ugent dija e oa chalet Erasmus Darwin, tad koz Charles Darwin, gant ar goulenn se. A trama oa dioroet teorien an emdroadur e teuke ar skiantourien war an memes skoil. Ma vez gwelet ar boudou beo gant an emdroadur, ha ma ne vez miret nemet an organoù talvoudus, perak o deus ar oazed begoù brannoù daoust manik e gwez da brodu ilez. Dioroadur ar grouel zo koz. E penkenta e vuez e kresk ar grouel er memes mod, ha pa vefe pot peplar, hag e deus pez a vo ar brannoù hag an organoù revel. Goude ne beutis un vechou epken e levezon ar chromosom ie kresk ar grouel. Gantañ en em dreusfur mar pez ne oa nemet ur bronz neptu en un organ revel gourel modal e teud avezan un organ revel benel. Hag ar begoù brannoù hag a oa eruet a-raok a chom. Evit ar botred zo ken. Ma vijen bet noazus e vijen bet lammet gant an emdroadur. Adre manin ket, n'en deus ket ezhomm an natur da ober strivioù evit an emziz ober dioto. Ret e derc'hel sonj eus un dra, ne ket peurvad ur c'horfo. Kement tra a zo ne ket bet dibabet gant an emdroadur pe gwer eo talvoudus. Traoù zo hag a zo neptu, hag a zo roudou eus an istor pe eus istor ur spesad.